Og við ætlum að fræðast aðeins um minnið og hvernig má bæta minnið og virkja heilan betur. Heilin jú aðal verkfæri okkar mannsins. Ef hann virkar ekki, að, þá eru við í slæmi málum. En það verið að tala um hvernig gott að bæta minnið og virkja heilan betur og þeir tala um það að narta í netur. Flest allar tegundir af netum eru fullar af magnesíum og þetta steinefni tengt skammtíma og langtíma minni. Lófafylli af möndlum eða kasjúnhetum erum 25% af daglegri þörf, samkvæmt rannsókn frá MIT. Virðist magnesíum mynda nýjar tengingar milli heila fruma. Þannig að það alveg þess virðið að narti netur fyrir þá sem mega og geta. Og eldaðu eins og Ítali. Já, við þurfum aðeins að fræðast um þetta. Við erum ekki að tala um pizzu, heldur fisk og grænmeti sem baðað í ólífolíu, örlítið af kjöti og auðvitað léttvín, segja þér. Þegar við eldumst þá fer heilin að mynda skemmtir sem geta leitt til þess að við munum ekki alla hluti og erum fljóta að gleyma. Rannsóknir hafa sýnt að miðjarðar hans mataræðið 36% minna líklegt til að orsaka þessar skemmtir. Og bláber gott heilafóður. Og rannsókn sem var gerð segir að bláberinn séu svo rík af andoxunar efni sem að gerir berið blátt og í þessu efni má finna tauga til tauga samskipti í heila og bláber tengja heilan og efla minnið. Þannig að það fínt að fá sér lúkufylli á hverjum degi eða jafnvel meira. Og svo eru þetta mjög mikilvægt að slaka á. Allur asinn og erillinn sem hefur daglega líf getur gert okkur afar stressuð og kvíðin og heilin neitar að taka við nýjum upplýsingum þegar við erum í þessu ásigkomulagi þar að segja að það þegar að stressið mikið og asinn og mæltir með góðum göngutúrum eða jóka til dæmis að minnsta kosti þrisvar í viku til að róa hugann aðeins niður og fyrir þá sem ekki stundu að jóka þá bara að gera skella sér í góðan göngutúr og að æfa orðaforðan afar gott fyrir heilan og einnig gott að gera krossgátur og annað svipa sem krefst þess að þú setjist niður og einbyttir þér og notir heilan virkilega einnig mælt með því að lesa reglulega og það mjög gott að hafa góða bók á náttborðinu og grípa í bókina réttir í svefn og gott að spila skrabúl áttúrulega mörgum sem finnst gaman að vera í því spili og það þarf að nota heilan ansi mikið við það til dæmis Þetta nokkur ráð til þess að efla minnið og virkja heilan betur narta í netur, elda eins og Ítali borða bláber og slaka á, það verður að slaka á inn á milli og spila skrabúl Þetta ágæt ráð Suðurland staðurinn Suðurland FM stöðin Suðurland FM 963